Voilà, bonjour à tous. Depuis plusieurs semaines déjà, j'ai des petits problèmes avec mon moteur sur ma C5 HDI 110. Un bruit au démarrage et depuis quelque temps, un bruit, un cliquetis en plus qui est venu se greffer, que l'on entend au ralenti, que j'essaierai de vous faire entendre tout à l'heure. Alors déjà, le premier bruit, vous allez l'entendre au démarrage, je l'espère. Comme ça ne risque pas de fonctionner. Voilà. Je ne sais pas si vous l'avez entendu. C'est le premier petit cliquetis qu'on entend, que l'on entend au démarrage. Maintenant, je vais essayer de vous faire écouter ce que l'on entend au ralenti. Alors le bruit se situe au niveau des injecteurs. Alors j'ai quand même fait une chose sur le moteur. J'ai nettoyé les injecteurs, changé les joints. Je les ai nettoyés à l'ultrason, mais aucun changement. Donc j'ai commandé les pièces parce qu'apparemment ça devrait venir du tendeur de chaîne de distribution, la chaîne qui relie les deux arbres à cam. J'ai commandé les pièces, je les attends et je ferai un autre tuto pour vous montrer comment démonter tout ça. Voilà. Je vais vous montrer comment changer la chaîne de distribution et son tendeur. Donc la chaîne qui relie les deux arbres à cam. Pour cela, dans un premier temps, donc la première chose à faire, c'est déjà de démonter la cosse de la batterie. Ensuite, il va falloir, voilà, je me rapproche un petit peu, mais déconnecter tout ce qui est arrivé de gasoil, retour de gasoil, les connecteurs qui se trouvent, voilà, comme on voit ici, voilà, les connecteurs électriques sur les injecteurs. Toute cette partie-là, on va la démonter, il y a quelques vis, c'est pas grand chose à faire. On va redéconnecter ici, les connecteurs de gasoil aussi. On va enlever toute cette partie ici qu'on va déconnecter. C'est juste du Serflex, c'est pas compliqué à faire. La boîte à air, le filtre à air, toute cette partie là, tout ça, on va l'enlever. Ça c'est simple, je l'ai déjà fait. Quand j'ai changé mes injecteurs, comme je vous l'avais dit la dernière fois, les injecteurs, je les ai nettoyés. Je pensais que ça venait de ça, ce bruit, ce sale bruit au démarrage et ensuite ce cliquetis au ralenti que l'on entend au ralenti. En fin de compte, j'ai vérifié avec la balise, il fonctionne correctement puisque j'ai déjà un autre modèle de C5 et j'ai vérifié les deux et les valeurs sont correctes. Donc ce ne sont pas les injecteurs, ils ont été nettoyés. Tout le collecteur d'air qui est en dessous a été nettoyé au gasoil. Tout ça, ça a déjà été fait. Donc on ne va pas le refaire. Tout ça, c'est à redémonter. Je vais le faire parce que de toute façon, à part ce tendeur et cette chaîne, je ne vois pas ce que je pourrais avoir d'autre. Bon, alors j'ai commencé à démonter. J'ai commencé par le boîtier de régulation de débit d'air. Alors le voici. Il est maintenant démonté. Voilà. Alors je vais vous montrer les vis à enlever pour démonter tout ça. Alors, il y a celle-ci, celle-ci et celle-ci. C'est tout simple. Les trois autres sont ici, ici et ici. On a juste à défaire les Serflex. Voilà, celui-ci, c'est pas très net, on va y arriver. Et celui-là. Voilà. Donc j'ai déconnecté les connexions de gasoil. Et puis cette partie-là déjà, qui va nous permettre après d'enlever le collecteur d'air, le collecteur d'admission, qui se trouve sous cette partie d'injecteur et de câblage d'injecteur. Bon, je continue à démonter et je vous montre ça après. Voilà, j'ai avancé dans mon démontage, j'ai enlevé la boîte et un filtre à air, toute la partie collecteur qui revient, une partie qui revient sur le turbo, la partie qui revient sur côté batterie.
Au niveau des injecteurs, voilà, j'ai démonté, il n'y a pas beaucoup de vis, hein, il y a 3 vis, il y a une vis ici, une vis là, une vis derrière, qui va se trouver ici. Voilà, j'ai démonté ça, toute la partie pompe à gasoil pour amorcer, la partie retour de gasoil et puis connecteur électrique, tout ça c'est démonté. Alors le plus enquiquinant, ça c'est le petit échangeur qui se trouve derrière, je vais vous le montrer. Je l'ai mis de côté. Voilà, c'est pas très accessible. Voilà, il est là. On le voit ici, je l'ai démonté, il se trouve normalement au niveau, on le voit ici. Voilà, ça se trouve en sortie de vanne EGR. Et puis il y a le collecteur qui remonte ici, sur le collecteur principal. Voilà, qui revient jusqu'ici. Bon, ça c'est démonté. Alors pour le démonter, je dirais que c'est pas très compliqué, mais pas très accessible. Voilà, il y a des petits colliers comme ça. Il faut faire sauter avec le tournevis ici. De chaque côté. Il y en a un qu'on voit ici. Et l'autre côté, bon, je vais le laisser tel qu'il est, mais de toute façon, voilà comment il faut le démonter. Alors, une petite astuce quand même, il y a 2 vis derrière, il y a un écrou qui se trouve ici, et puis il y a une vis qui se trouve de ce côté-là. Voilà, il y a une petite patte aussi qui tient normalement le filtre à air. Voilà, c'est pas très accessible, c'est pas facile à enlever, mais c'est fait. Voilà, maintenant je vais m'attaquer à la partie arrivée de gasoil sur les injecteurs et puis mon collecteur que je vais enlever. Alors ça y est, j'ai démonté mon collecteur d'admission. Alors pour démonter le collecteur d'admission, il fallait que je démonte mes collecteurs de gasoil qui viennent se connecter ici. Donc ça c'est fait. Alors le plus embêtant, c'était de passer derrière. Et puis voilà, voilà le collecteur, voilà, on le voit bien. Et là c'était pas facile à démonter, bon, c'était pas facile, on y arrive, hein. Donc il faut le déconnecter d'ici, et puis après on déconnecte les 2 collecteurs sur les injecteurs. Là ça a été fait. Donc comme vous pouvez voir, ça a déjà été démonté, je l'avais déjà démonté pour nettoyer mes injecteurs et nettoyer mon collecteur. Donc c'est pour ça que c'est aussi propre, autrement c'était plein de suie, tout noir, tout. Il y avait au moins, je sais pas, 5-6 mm de suie, de crasse. Et comme vous pouvez voir aussi, le collecteur a été nettoyé, donc gasoil, brosse. J'ai mis pas mal de temps, maintenant c'est propre. J'avais tout nettoyé, les joints et tout. Donc ça ne sera plus à refaire. Alors j'ai encore avancé, j'ai démonté le filtre à gasoil sans support, parce que de toute façon ça allait être gênant pour démonter la partie supérieure. J'ai démonté la partie qui vient aussi, le petit collecteur qui vient sur le turbo, qui me gênait aussi. J'ai démonté, j'ai recalé la courroie de distrib et je l'ai démonté. Alors les vis, les fameuses vis qui normalement étaient difficiles à enlever, ne sont pas difficiles à enlever. Il suffit de leur mettre un tout petit coup de pointeau et puis ça s'enlève tout seul. Bon, il y a donc ces vis là, ce sont les vis qui servent à tenir l'injecteur. Une fois que vous avez démonté l'injecteur, il y a ces vis là à démonter. Toutes les autres petites vis sont faciles à démonter. Je crois qu'il y en a 16 ou 18. Voilà, ça y est, j'ai enfin démonté la partie supérieure avec les 2 arbres à cam. On voit ici la chaîne et le tendeur. Donc j'ai vérifié, j'ai regardé, j'ai démonté tous mes linguets. On a juste à les enlever comme ça. Voilà, je vous montre. Et derrière, il y a un poussoir. Alors par contre, j'ai vérifié. J'ai regardé les poussoirs. Il n'y en a qu'un
voilà, sur laquelle on peut appuyer. Et ça me surprend, parce que les autres, à la main, on n'arrive pas à les rentrer. Donc je vais quand même me renseigner, mais ça me paraît bizarre. Il y en a un seul sur tous ceux qui sont installés. C'est quand même très très bizarre. Bon, apparemment la chaîne, c'est difficile de voir s'il y a un problème avec le patin qui n'a pas l'air usé. De toute façon, j'ai les neufs, j'ai le neuf et la chaîne, le joint, donc je vais quand même le changer. J'ai remarqué aussi que j'avais quelques cams qui étaient marquées, comme celle-ci. Voilà, celle-ci est marquée, j'en ai une autre, il faudrait que je les fasse tourner. J'en ai une ou deux encore qui sont marquées. Donc ça me paraît quand même bizarre. Je pense que je vais changer l'arbre à cam. Je vais changer au moins celui-ci, l'autre n'est pas marqué du tout. Bon, ça y est, j'ai changé mon tendeur, ma chaîne, alors rien de compliqué, mais alors vraiment rien de compliqué. J'en ai profité, comme mes arbres à cam étaient marqués, on les voit à côté. Voilà, on le voit ici. Il y a plusieurs cams qui étaient marqués, donc j'ai trouvé 2 arbres à cam d'occasion. Je les ai remontés, surtout faire attention au niveau des pontets, à les remonter dans le bon sens, hein. Il y a échappement 1, E1, et puis de l'autre côté admission 1 et 2, donc pensez à les remonter dans le bon sens. Couple de serrage 1 kg. Je pense que j'ai changé la chaîne et puis le tendeur pour rien, parce que le carter n'est pas marqué du tout. Et quand je regarde mon tendeur, bon, il n'y a vraiment pas grand chose, quoi. J'ai changé aussi le joint spi. Juste une chose quand même, c'est bien mettre les repères en face des maillons couleur laiton. Alors, on le voit ici. Voilà. Et après, il y a juste à tirer cette petite languette pour mettre en tension la chaîne. Et voilà, c'est fini. Ça s'est remonté, nettoyé. Maintenant, je vais m'attaquer aux linguets. Donc, j'ai repris des linguets parce qu'apparemment, ce fameux bruit, ce petit claquement au démarrage et ensuite, ça viendrait plus des linguets. Voilà, j'en ai racheté. J'en ai trouvé des pas trop chers. Ça m'a coûté une centaine d'euros. J'ai pris aussi du dégraissant et puis de la pâte à joint pour remonter. Donc, j'ai changé mes linguets. Je vais faire un test sans mettre de la pâte à joint, essayer de remonter l'ensemble. Et puis après, je mets la pâte à joint. Je pense que ça va être je sais pas le plus compliqué, mais le plus embêtant. Bon, ça y est, j'ai remonté mon carter d'arbre à cam. Bon, quand même, le plus simple pour pouvoir le remonter et le démonter d'ailleurs, c'est d'enlever cette tôle. C'est pas la peine de démonter la pompe à vide, ça sert strictement à rien, ça se remonte tout seul. En fin de compte, c'est simple à remonter. Il y a juste la pâte à joint à mettre avant sur la culasse. Et puis après, vous pourrez remonter tout ça. Ça va tout seul. Il y a un ordre de serrage et un couple de serrage à respecter, bien sûr. C'est un pré-serrage à 0,5 et max 1 kg. Voilà, ça y est, ma courroie de distribution est remontée. Moi, j'ai l'habitude de me faire des petits repères sur la courroie et puis sur la poulie. Voilà, j'en ai fait un ici. Voilà. J'ai mis le tendeur, je vais vous montrer. J'ai mis le tendeur en face de son repère. Voilà, comme vous voyez. Ce que je fais pour être tranquille aussi, j'en fais un autre. Voilà. J'en fais un autre sur le vilebrequin. La poulie du vilebrequin. Voilà, c'est bon. Bah écoutez, je vais remonter le carter, on se voit après. J'ai remis le carter inférieur pour la courroie de distribution, c'est la première chose à faire. Ensuite, on met le support qui est ici avec 4 vis sur le bloc moteur. Ensuite, on met les 3 vis ici, plus celle-ci et celle-ci. Voilà. Et puis le tour est joué. Ensuite, on remet le carter supérieur avec ces petites vis de 7 là. Voilà. Et c'est fait. Maintenant, je vais m'attaquer au collecteur d'air.
qui se trouve ici. Et je vais remonter tout ça. Alors, dans l'ordre pour le remontage, moi j'ai remonté le support de filtre à gasoil, les connectiques du filtre à gasoil. Ensuite, j'ai mis mon fameux collecteur. J'ai mis juste un petit peu de graisse sur les joints pour que ça rentre plus facilement. Mon cache et mon remplissage, mon cache arbre à cam et mon remplissage d'huile. Mes injecteurs, je les ai montés, il faut les monter en plus comme ça, avec le joint sur l'injecteur. C'est beaucoup plus simple et ça évite de casser le joint. Ensuite, mes tuyauteries de gasoil qui viennent sur mon collecteur qui se trouve derrière mon refroidisseur. Voilà, c'est la première chose à monter. Ensuite, il y a ce fameux support de filtre à air qui sert aussi à tenir le refroidisseur avec un écrou de 10 et ici c'est une vis de 8 juste en dessous là. Voilà, quand vous démontez, de toute façon il faut absolument démonter ce support là. J'ai remis les petits colliers, c'était avec une pince coupante, je les ai remontés facilement. Voilà, mais il me reste plus grand chose, je continue et puis après on essaye. Voilà, ça y est, tout a été remonté. Maintenant, j'ai quand même amorcé le moteur. Je l'ai déjà démarré. Bon, je voulais juste vous montrer, vous faire écouter en tout cas que maintenant, après avoir fait les poussoirs, la chaîne d'arbre à cam et le tendeur. Alors par contre, je ne crois pas du tout que ça soit la chaîne et le tendeur. Je pense vraiment au poussoir. Je pense que le bruit vient des poussoirs. Il y a pas, pour moi, il n'y a pas d'autre chose. Je l'ai changé, je l'avais, mais franchement, je pense que c'est les poussoirs. Alors, coût de l'opération avec les deux arbres à cam d'occasion, ça m'est revenu à 300 €. Je pense que ça valait le coup. Ma petite Titine à 190 000 km et je pense que là, c'est reparti pour un petit moment. Voilà, allez, je vous fais écouter ça. Voilà, plus de bruit, on va passer au moteur. Voilà, ça c'est un bruit correct de diesel, ce fameux HDI 110. En tout cas, j'espère que cette vidéo va vous servir. C'est vrai que ça prend un petit peu de temps, mais ça vaut le coup, quoi. Pour 300 €, ça vaut le coup, et moins cher si vous n'avez pas les arbres à cam à changer. Aucune idée du prix chez Citroën, je pense qu'on doit avoisiner facilement les 2000 €. Donc ça vaut le coup de le faire. Voilà, si vous avez le même problème que moi, n'hésitez pas, ça prend un peu de temps, mais ça vaut le coup. Voilà, à plus, salut.